A la Comisión de Auscultación para el nombramiento de rectora o rector de la UAP por el periodo 2021-2025, yo, Karen Posadas Ventura, estudiante de Negocios Internacionales, Ciudad Universitaria, con la matrícula 2017-27929, propongo a la doctora María Lilia Cedillo Ramírez como candidata a ser la primera rectora de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. La doctora María Lilia es una científica sobresaliente y un ejemplo a seguir para toda la comunidad universitaria. Tiene una gran experiencia académica y administrativa como directora del Instituto de Ciencias de la UAP y vicerrectora de Cultura, además de ser cercana a los estudiantes. Estas son algunas de las razones por las que considero que ella debería ser nuestra primera rectora.